Fi eisiau chwarae gyda dy G-string. Yeah! Mae o wedi cael y technique down. Coming. Get it. Fforcwyr, da chi wedi dod yn ôl am blind date yn llawn o fflyrtio, ffidlo a obviously fforcio. Y fforcar sbythyr. Mare dwi a dyma tisio fforc. Dyma'r hotsies tro ma. Oherwydd dwi'n gol geidwad, dwi'n bach yn catch hefyd. Fy enw fi yw Riley, dwi'n 21 mlwydd oed ac dwi'n rhywio Caerdydd. 3 gair i disgrifio fi yw tal, ddoniol a caredig. Best feature fi yw bydde fi'n dweud fy taldra neu fy gwyn. Sa'n credu dwi'n cael ideal type, ond dwi'n mwy efo'r personality a jyst gweld os mae'n gweithio am yn gilydd. Red flag mwyaf fi yw please rydych chi'n siarad amdano exes di. Mae hwnna jyst ddim yn gweithio. Bydde fi'n reitio'r eich hunain 8 allan o 10, ond am sgiliau yn y ystafell gwely, mae'n rhaid i chi ffeindio allan. Oh my god, oh my god, oh my god. Faint yn paras o fi nawr. Enw fi di Siala, fi'n 22 a fi'n dod o Bontypridd. 3 gair i ddisgrifio fi fydd doniol, dramatig a Gemma Collins-esque. Fi'n single oherwydd mae bechgyn i gyd fi di cwrdda yn dickheads. So neb moyn actually mynd ar dates, mae pawb jyst moyn shags. Turn-ons mwyaf fi yw eye contact. Os mae rhywun gyda eye contact really cryf a confident without being cocky, perfect. I like to say that I'm good-looking. Fi'n erf y laff, a I'm loyal. I'm a loyal babe. Wel, dwi'n siŵr bod y ddau yma yn gacian i gwrdd i gilydd o'r diwadd. 3, 2, 1. Hello. Hiya, ti'n iawn? Ydw, beth yw enw ti? Siala, beth enw ti? Enw fi Riley. Oh, good. Beth chi'n gweithio? Wel, fi jyst i graddio prifysgol yn neud ba a perfformio, so... nice. Hofio? Yeah, yeah. Oh, nice. Beth am ti? Dwi'n gweithio yn ysbyty as assistant nurse. Oh, okay. Ac yn fy amser pryd fi, dwi'n chwarae pêl-droed a gwneud kickboxing ar un pryd. Sporty boy fan hyn. Yeah. Pa position ti'n chwarae? Gol geidwad. Goalie. So mae hwn yn dda beth wylo felly. Dwi yn. Love that. Hey, lucky girl. Wel, mae yna good vibe so far, ond beth am i ni really cicio beth off o'r gêm gynta. Enw'r gêm yma ydi Hoops a Days. Da chi'n gorau llyfu yr hoops allan o'r ffordd i gael gweld cwestiwn o dan i ofyn i'ch date. Okay. Ti'n barod? Ydw. Right, go. Just as far as I can go. Hwna'n Megan. So sexy, innit? Yeah, exactly what you want to see in a first date. Ti erioed i texto'r person anghywir ar ddamwain? Dwi wedi, ond ddim unrhyw beth gwael. Yeah, Dwi same wedi gwneud really. times i ffrindiau fi, ond hwnna'n bo. Nothing too risky, like. Na, ddim unrhyw beth yn gaf i fi mewn trobl enw. Riley, gwch di nesa. Ti'n barod? Yeah. Go for it, one. Big licks. There we go. Oh, not bad. He's doing a good job. Let's see that Yeah, good. Technique. Ti wedi cael unrhyw date disasters? O fi mas o'r boi hyn, a oedd e gyda anoid, so like he sneezed, but he sneeze farted. Oh. How awkward. Byddai'n methu gwneud na. So, hwnna wedi digwydd i fi, fydd mi'n gael dref. Yeah, ond Saith. oedd fi'n gyrru, so fi angen drop of y gatre. It makes it even worse. Taxis. I know, literally. Taxis. O'n i'n meddwl bod ar y tissue, bych chi'n meddwl bod o'n gorau cael ei wipe. Oh my god, oh. The other end. The other Like end. sharty. Un ola chdi, miss. Okay, diolch yn Mach fawr. Right, ti'n barod? Yeah. Be di'r break-up mae o awkward ti di cael? Nes i o blaen mynd allan efo y merchel ar y pryd. A o'r ffordd gartref, oedd ni yn y car, drop i hi bant, oedd fi yn y car efo ffrindiau hi, a wedyn mae hi wedi textio fi am torri lan efo fi pryd oedd fi yn y car efo gyd. Hwna'n brutal, ddo! Yeah, aeth hwnna ddim yn neis. Oh my god! Oedden nhw'n gwybod? Sa'n gwybod? Were they in on it, like? Falla. Oedd y car journey gartref yn really quiet ar it. Like, Surely bod nhw'n gwybod bod hi am neu hynna. oedd yn Oh my god. awful. Sa'n wisio hwnna ar bod unrhyw beth. Savage. Awkward. Let's go. Woo! Oh, there we go. Mae o wedi cael y technique down. Beth yw'r pick-up line gweitha ti wedi clywed? Un really vulgar, mae rhywun di mesio fi ar Tinder, is like driven me off Tinder, is I'm jealous of your heart because it's beaten inside of you.
Yeah. Oh, go on, I know. Gross, I blocked Ar straight hwnna off the gymryd bat. eiliad i fi actually Yeah. realise o be o'ch ti'n dweud yn idda. Ond hwnna'n quite Yeah, cute. literally. Oh, right, okay. Report. Un fi yw, do you like football? Yeah. Because I'm a keeper, can I be your keeper? Dim yn bad, that's kind of cute. Beth y pick-up line ti ta? If you were any further up my street, you'd be on my drive. Hey, that's Subtle. right, isn't it? Wholesome. Subtle. Yeah. I'd rather wholesome though than creepy. Yeah. Yn o'r gêm yma ydy flirt a squirt. Yn y gêm yma, fe rhaid i chi ddarllen chatterblines eich gilydd a trin y llall sgwrtio. Perfect date, in my opinion. Yeah. Anyway, dwi offi'r bar wan i gadw'n sych. Am change. Miaw. Barod? Nes i fynd i'r Eisteddfod, ond doedd ddim heddwch yn fy nhrowsus. Oes gen ti pet insurance? Achos dwi am destroyo'r pussy yna. Bron. Ti bron yn mynd. Wyt ti'n chwarae gitar? Achos fi eisiau chwarae gyda dy G-string. Ti ddim wedi chwerthin o gwbl? O. O ti fel enillid Can i Gymru 2020, fi eisiau bach o hwnna. Oh, it's terrible. Dwi ddim really mewn I sunsets, ond byddwn ni'n joio gweld ti'n mynd lawr. Beth yw dy hoff gang Gymraeg? Un fi yw y cwm. Oh, I get it now. Coming. Get it. Yeah, close. Reit, dwi am neu chi chwerthin, Fela. Dwi'n siŵr fod Riley am neu Charlotte sgwrtio li. Yes, squirt. God, ew! Mae yna ambell I fforcwyr bydyr wedi bod o fan hyn, a mae yna angen llnau platia fyny, so dwi angen help chi, oce? Okay. Da chi angen llyfu cyn gymaint o'r platia ma'n lan mewn 20 eiliad. A mae yna forfeit i'r person sy'n neud gweitha. Oh, Oh, great. So, ti'n barod? ydw. 3, 2, 1, go. Oh my god! Oh my god, what the fuck is that? No? Oh, it's horrible! Is it a pickle? Yeah. Yeah? Okay. Oh my god. Oh, oh my god! Oh, why are they so spicy? I'm dead. Yeah. Okay, a nesa. Oh! Oh my god. Oh! 3, 2, 1. Yep. Done. Fuck me. Oh my god. You don't look okay. No, no. Yeah? Yeah. Think you can do it? Yeah, zip it up. Dwi angen? Do it up. 3, 2, 1, go. No. Oh my god. Yeah, I know. No. No, nesa. No. Give me a forfeit. Go for it. Forfeit. I can't. no. I'm getting him. Licky lick. Quick on. No. Oh, I've got that, sorry. I thought, the pick I go try and make him. Well, o hwnna'n actual epic fail o'n I byth yn meddwl. So ti di actually neud yn well. Yeah, somehow. So, Charlotte, fe rhaid I ti dewis 3 celebrity I Riley chwarae, licio, ditio a fforcio. Okay. Easy? Yeah. Cool, go for it. Boris Johnson, Right. Theresa May, Yeah. Simon Cowell. Ah. Ditch Simon, oherwydd mae e just yn straight up, just mini bun, pretty cast. Yeah, true. Licio Boris, mae e just yn Daniel, so yeah, found them. Okay. A wedyn priodi trio Theresa May. Well, guess who's a Tory? No. Ddylse ti di dewis Andrew Tate I really gael ateb ti Oh isio. my Oh na, god. dwi'n hoffi Andrew Tate. What? Yeah, dwi'n hoffi Andrew Tate, paid. Oh my fucking god. Reit. Dwi wedi clywed digon gyda chi, guys. Amser I chi mynd yn ôl dan y closh a wneud y penderfyniad, oce? Ta-ra! Ath y date yn good, fi'n meddwl yn gyffredinol, really good. Date was alright. O fi'n lico bod e'n eitha laid back, cheeky mewn ffordd. Yeah, they're just yn gyffredinol yn really nice a really hawdd I feibio gyda. Roedden ni'n hoffi confidence oedd hi'n dangos. Oedd hi just yn barod I siarad am unrhyw beth, gwneud unrhyw beth. Oedd e'n da. Am ystod I weld mae'r ddau darling yma wedi penderfynu wneud. Dyn nhw am aros? Gown ni weld wan, gown. 3, 2, 1. Oh! Brutal.
Mae'n iawn. Yeah, o'n i'n meddwl bod o'n mynd yn dda. O'n i'n meddwl hwnna'n kind of good match, to be honest. Dwi'n credu mae'n acen i bod yn onest, a ffact dwi'n stutter o Cymraeg, mae ddim yn gwych, ond sa'n beclo, mae'n iawn. Ti'n meddwl hwnna fod dda comment chdi, wneud hi newid meddwl hi, potentially? Par un, yr un am rygbi neu pêl-droed? Na. O, ie, dwi'n credu. Ie, efalle, ond dyna pan fi'n i, fel, meddwl am dyna ffordd dwi'n dweud e. Dwi ddim yn hoffi'r peth mae o'r i gwneud, dwi jyst yn agree efo beth am yn dweud. Wel, oedd yn gol i ni di gael kick yn y balls yn y det yma. Oh, wel, tan y tro nesa. Nes i dewis aros oherwydd roedd hi'n teimlo fel oedd yn eitha ddoniol. I fod yn onest, oedd e'n mynd yn really dda up until the snog man, i avoid question. Dwi ddim yn cefnogi beth mae Andrew Tate yn gwneud. O ti'n boy lovely, but you fucked it at the last moment. Aeth hwnna wedi newid meddwl hi. Boys Caerdydd, not for me. I'll stick to Ponty from now on.